Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба изныкымкәа ахәышәтәырҭақәа дырҭаан, ирыгу-ирыбзоу ачымазаҩцәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳәа ахылаԥшра аиҭоит. Даҽазныкгьы Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа даҭааит. Едуард Быҭәба азона ҟаԥшь аҟны ачымазаҩцәа зегьы хаҭа-хаҭала иахьышьҭоу ауадақәа дрыҩналаны ибеит. Араҟа ахәышәтәра иахысуеит 44-ҩык ауааԥсыра. Анаҩс агәабзиарахьчара аминистр ареанимациахь днеит. Едуард Быҭәба урҭ зегьы ирзеиӷьеишьеит агәабзиара. Агәабзиарахьчара аминистр амбулаториатә адкыларҭахь дыҩналеит. Уаҟа ковид 19 зыдбало, аха еиҳа имарианы изхызго ачымазаҩцәа аҳақьымцәа рыхәаԥшуеит, акапельницақәа рзыҟарҵоит. Ажәакала, уахгьы-ҽынгьы араҟа егьырҭ атәыла ахәышәтәырҭақәа рҟны еиԥш хацәнымырха иҟоу ашоура чҳаны, аҳақьымцәа, амедеиҳәшьцәа, асанитаркацәа, егьырҭ аусзуҩцәа ауааԥсыра рыԥсҭазаарақәа реиқәырхаразы ирылшо зегьы ҟарҵоит. Иуадаҩу аамҭазы ирбо аџьабаазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит Едуард Быҭәба. Коллеги, всем спасибо за ваш труд. И здесь, и вы, и в Гудаутах, и в Кварцалах, и в Очамчирах, и во всех наших лечебных учреждениях, все, кто борется с этой тяжелой болезнью, все на передовой. Еще чуть-чуть терпения, я думаю, и поборем все это. Какое-то время нужно, вы все прекрасно знаете, что делать. Будем держаться дальше. Изныкымкәа амедицинатә усзуҩцәа рааԥхьарақәа анаҳҵахьеит аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иҳарбахьеит ҳтәыла аковидтә хәышәтәырҭақәа рҟны ишьҭоу ачымазаҩцәа рҭагылазаашьа. Хаҭала ҳжурналистцәа ирнырхьеит аҳақьымцәа иршәу амаҭәа ныҟәгара заҟа иуадаҩу. Аха азона ҟаԥшь анҭыҵ иҟоу ауааԥсыра ирцәыцәгьахеит асабрада аҿаҵара. Нас еилаҳкаап ҳааигәа иҟоу рыхьчара дасу ишаҳуалу, амедицинатә усзуҩцәеи агәабзиарахьчара аминистрреи иҳарҭо абжьгарақәа хырҩа шрыҭатәым. Ачымазаҩцәа ишышьҭоу, ирыгу амедикаментқәа роума, рызегьы срацәажәон, обход ҟасҵеит, аҳақьымцәа срацәажәеит, аҭагылазаашьа ус имариаӡам, аҳақьымцәа аус руеит, акаамеҭ рхыргоит амедсестрацәа, аҳақьымцәа, асанитаркацәа. Ауаа ирасҳәаргьы сҭахуп, ҳауаажәлар ирҳәо аҳақьымцәа шәӡырҩы, амаскақәа шәхашәҵала, ауаа ахьыҟоу шәмеизан. Ишәасҳәар сҭахуп, абра аус зугьы, Гәдоуҭоума, ҳақалақь аҟны, Очамчыроума, Тҟәарчалоума, Гагроума, Гәдоуҭоума, рызегьы аҳақьымцәа аус ахьыруа, амедсестрацәа рызегьы иааԥсаны иҟоуп. Шәхы шәыхьча, избанзар аҳақьымцәагьы иҟарҵо иааԥсаны иҟоуп, избанзар асҟаамҭа шықәсык еиҳаны аус руеит абра аҟаԥшь азона аҟны, иааԥсеит рызегьы. Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа анапхгара иҟарҵаз аҳәарала, акислород концентратқәа ҩба иаарласны ирыҭахоит. Иахьатәи аамҭазы аинфекциатә хәышәтәырҭаҟны иҟоу еиҭаҵуа арентген аппарат аус ауам. Иагу амаҭәахә аҟаҵаразы Москваҟа ишьҭуп. Мышқәак рыла изыхәҭоу аспециалистцәа ацҵаны Аԥсныҟа иаагахоит. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.